Ялсаманех газ дӀаяхна Нохчийчуьрчу доьзална дӀовш даьлла. Да а, нана а дарбан цӀийнехь охьадиллина, ткъа церан 2 шо кхаьчна бер делла лоьрийн орца схьа а кхачале аьлла хаам бина регионерчу талламан комитето. Дахначу шинарин дийнахь хилла бу и бохам Хьалха-Мартанахь. Полицино талламаш болийна сингаттам Ӏоттабеллачу меттигехь. Осман имперехь эрмалой хӀаллакбар геноцид ю аьлла резолюци тӀеэцна еарин дийнахь Шеман парламенто. Хонкара Димашкъан юкъаметтигаш йоьхначу тӀе а, кхин а карзахе йолчу юкъанна бина сацам бу иза. ТӀаьххьарчу деношкахь Шеман туркойн эскарш масийттаза вовшашна чуччадахана хилла Шеман къилба-малхбузерчу Идлиб провинцехь. Парламентан спикеро еарин дийнахь бехке йина Туркойчоь Шеман дуьхьал агресси йолорна. ДоттагӀалле эрмалойн къоманна дуьхьал Эрдоган дайша зуламаш лелийнера аьлла дӀахьедеш. Асад ницкъаша шемахойн оппозицин тӀаьххьарчу деношкахь динчу тӀелатарехь иттех туркойн тӀемало вийра. Нагахь санна кхул тӀаьхьа шайн цхьа эскархо вехь, шаьш Асад ницкъашна тӀелатар дийр ду аьлла дӀакхайкхийра Эрдогана. Туркойчоьно шайн эскарш, тӀеман техника а тӀеоьзна Идлибе. Коронавирусо даржийна ун бахьанехь дуккха а баларш хиллачу юкъанна Китайрчу Ӏилманчаша дӀахьедо коронавирусан керла кеп дуьнен чуьрчу кхин а 60 сов процент адамашлахь яржадарло аьлла. Китайхь инфекци яржарна тӀехь терго латточу Лан Жэньис бахарехь, хӀора цомгуш хиллачуьнгара шинна кхаанна тӀедолу и лазар. Цамгар ца яржийтарна тӀехь тидам латто Ӏаламат хала хуьлу экспресс-тесташ ца хиларна а, коронавирусан билгалонаш цхьаболчарна тӀехь сиха гучу ца еларна аьлла билгалдаьккхина консультанто. Цунна хетарехь, цомгушчарна изоляци ярх, карантин кхайкхорх коронавирус сацалур яц. Карарчу заманчохь коронавирус хьакхаелла 70 эзар стагах. ТӀаьххьарчу цхьана буса 5000 герга вахархочух и цамгар кхетта хилар гучудаьлла. 1390 стаг ву цунах велларг, дарба хилла 7000 герга стагана. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.